Nos ta akinan desde Dos Playa unda por tuma nota ku tin un boto patras di nos ku ta konta ku un tiki mas di 20 perforashon di bala. Nos no sa pues e situashon di e boto aki, si tabata ku hende, ku droga. Nos sa si ku outoridat a pasa pa analisá e situashon aki, pues e ta un situashon fastioso pa barios luna andando kaba unda ku botonan ta drentando nos isla i no tin un kontrol pa ku esaki. Kada biaha ta mas e tráfiko di humano i tambe e droga i arma ku ta drenta den e botonan aki. E biaha aki e boto aki ku mas di 20 perforashon a ser haya aki na Dos Playa. Esei tabata e kobertura pa 24ora.com pa loke ta trata e boto ku a ser haya aki na Dos Playa. Un boto ku tin un tiki mas di 20 perforashon di bala. Nos no sa si ta hende, droga òf arma a ser enkontrá, pero keda pendiente pa e último desaroyonan. Ami ta Ken Valderrama ku Diego Lugo trae kámara pa 24ora.com. Nos ta e promé den notisia.